Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi tentunya di channel gua guys, di Kang Didin Parem. Oke, seperti biasa gua sapa-sapa dulu dimanapun kalian berada. Semoga diberikan kesehatan selalu, itu yang utama. Oke, di konten yang sekarang seputar hobi ayam, kita bakalan membahas mengenai bagaimana cara mengobati ayam ngorok. Nah, ini untuk part yang kedua ya guys ya. Part yang pertama saya udah mencoba mengutarakan dengan cara mengobati ayam ngorok dengan yang alami, yaitu menggunakan bawang putih. Dan sekarang banyak yang request, Kang, kemarin karena suaranya kurang jelas, tolong diperjelas lagi cara pengobatan ayam ngorok menggunakan obat yang ada di kisaran buat pakan ataupun buat ternak ya. Biasanya suka ada nih obatnya. Nah, ini salah satu contoh obatnya, yaitu Trentrakol. Ini kalian bisa lihat, ini bukan promosi ya. Ini biar kalian tahu, harganya itu kisaran 12.000 atau enggak 13.000, itu tergantung dari toko-toko yang ngejual obat khusus buat para pecinta hewan. Biasanya banyak nih, terutama yang kayak pakan pupuk, pur, itu biasanya ada nih obat kayak gini nih. Nah, terus gak abdol kalau kita istilahnya nggak praktekkan langsung terhadap ayamnya. Nah, ini salah satu contohnya. Kalian bisa perhatikan baik-baik. Ini ayam saya yang lagi ngorok. Nih. Nah, kedengeran ya? Ini nggak terlalu parah. Tapi sebelum itu, kalian harus pahami dulu kenapa ayam kok bisa ngorok. Itu disebabkan karena beberapa faktor. Salah satunya yaitu cuaca. Yang kedua, karena lingkungan. Yang ketiga, perawatannya nggak teratur. Nah, terus hal seperti itu sebaiknya dihindari. Nah, terus cara pengobatannya bagaimana, Kang? Nah, kalau misalkan kalian pengen yang simpel, yang tadi udah saya jelasin, yaitu menggunakan obat ini, Trentrakol. Ini isinya itu banyak ya guys ya, ada merahnya ya, warnanya merah maksud saya tuh. Nah, ini kita lihat, ini untuk segelnya ya. Nih, kalian bisa kasihkan satu hari itu 2 butir aja guys. Nah, ini salah satu contohnya pengobatannya ya, 2 butir ini Trentrakol. Jadi yang satunya ini kita lolokan ke dalam nih. Kita lolokan ke dalam. Takut berontak ayamnya, kita amanin dulu. Cari posisi yang enak, jangan dipaksa. Oke, bentar. Nah, kalau posisinya udah enak, ini yang 1 butir ini kita lolokan langsung ke dalam guys. Nah, kita lolokan. Ini udah masuk. Yang butir satu lagi kita buka nih. Kita buka, bentar, pelan-pelan. Nah, ini kan di dalamnya ada semacam serbuk ya. Nah, serbuknya ini kita lolokan. Nah, seperti ini nih. Kita bikin nyaman dulu. Jangan dipaksa. Kalau misalkan ayamnya berontak, jangan dipaksa. Kita lolokan. Nah, setelah dilolokan seperti ini, saya saranin jangan dikasih air minum. Biar apa? Biar proses peresapan atau pencernaannya bagus nih, langsung masuk ke dalam dahaganya. Nah, ini salah satunya. Dan setelah ini ada beberapa langkah lagi yang harus kalian ikutin, yaitu kalau misalkan mempunyai ayam yang sedang ngorok atau enggak yang sedang sakit, jangan disatukan kandangnya itu dengan ayam yang pada sehat. Karena apa? Karena penyakit ngorok itu biasanya bisa menular ke yang lain. Jadi antisipasinya yaitu kita punya tempat kandang karantina. Jadi kita punya kandang yang khusus buat ayam-ayam yang kita lagi proses jadi proses karantina untuk ayam-ayam yang kurang sehat. Nah, ini salah satunya. Contohnya, kemudian prakteknya udah. Jadi buat kalian mau bikin konten apa lagi nih seputar hobi ayam, kalian bisa request, kalian bisa nanti di kolom komentar ya, kasih tahu tip apa lagi yang Kang Didin Parem buat. Oke, kalau gitu Kang Didin Parem izin pamit. Tetap salam satu hobi. Sampai ketemu di konten Kang Didin Parem selanjutnya. Bye.